Prosar hoór, broadcast gorér. 40 gáñthi Indiaye loiyé hoódde, Arkanor Moge loiyé hoódde yián Indiaye kúlasa gorér. Kiyá hoi fare na? Ho, effect. Ezzon loi ezzon honnot maze hoçé zai bazer hoódde cis yián tuáñra dóri no farodde óile tuáñra inno húinno. Bóle kiyá? Kaladan project hoódde cis ekkán asé ya. Mane India's Kaladan project at Rakesh as rebel over iba 40 army camp bóle, 40 Myanmar army position in Rakhine State. 40 Myanmar army position in Rakhine State or maze 40 camp ore dóri félaiye. Itara singuri félaiye. Kulaidang ore e dase enguri gira dibolla, Kulaidang haliyanore enguri diyore Bangladeshore crossing, Rafa crossing ore dase Bangladesh army crossing ziyan asé, hiyanore cross guri Indiat golaibolla buliyore hín Borma sorkarottu uitara contract loiye million tiyar, házar kuti tiyar, házar kuti, házar kutir kuti tiya ere bore hossa goribo Kulaidang project or maze. Tóile iba India ye foila Arkan Army hoódde hítara Mog bagiye bainto no de, lekin itara bainde. Itara bainde Arkan Army. Ki lekí de? Okay, Muhammad Nur bhai, jazakallah khair. Good news. Zara dor, beci cukriya. Yián hoódde óile BR crossing Arkan Army loi eriyo contact gora foijje itaratte. Tóile yar baade ehón Bormar loi contact siri felaibo né naki raibo? Uitarattú de házar kuti, 1000 kuti motta kuti gunariyor Kulaidang project or maze tiyai giyói yián. The New Indian Express မှာ ရေးရှိဆက်ရေးသားထားတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Yián lekí de New Indian Express or maze lekíyore cis yián. Masala agottú tuli ainne. ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ စစ်ကောင်စီဟာ သူတို့ရဲ့တပ်ဖွဲ့တွေ၊ ရဲတွေရဲ့စခန်းပေါင်း 40 လောက်ကို လက်လွှတ်လိုက်ရပြီဆိုတဲ့ သတင်းတွေ ထွက်ပေါ်လာတော့ ဒီပဋိပက္ခဟာ အိန္ဒိယရဲ့ ကုလားတန်သယ်ယူပို့ဆောင်ရေး ဘက်စုံစီမံကိန်းအပေါ် ထိခိုက်မှာဖြစ်တယ်။ ရူပီးငွေ ကုဋေပေါင်း ထောင်နဲ့ချီ တန်ဖိုးရှိတဲ့ ဒီစီမံကိန်းဟာ 2008 မှာ စတင်ခဲ့တာ Házar kuti tiyar mamala yián 2008 or maze system gori banail de he mamala. Hoya, Bangladesh de sini babu, Bangladesh wa. Banga bogar theng oi dol oi diya yián. Ó sawa Kulaidang halottú neeli Bangladeshore crossing gori okulti zai ure India maze goille de uan kunorgan India wa. Yián e halot direct dikké niya, saya. Ya, ya. Tóile yián Mogor ekkán akkúa karate. အခုချိန်ထိ မပြီးပြတ်နိုင်သေးဘူး။ အိန္ဒိယနဲ့ မြန်မာနှစ်နိုင်ငံကို ဘင်္ဂလားပင်လယ်ဖြတ်ပြီး ဆက်သွယ်နိုင်မယ့် 539 kilometer. Yián. 539 kilometer, ekkuare Kalkatattí, ene, Kalkatattí Bangladeshore cross gori, Kalkatattí neeliyore de asé zaibo de hoçé, Aizwal, Aizwal hoódde yiánot. Ére sairgán cóor aró doóñr doóñr. Rangatala, Zirupuni, Zironpuni bólibo ki ar ki, Kalitowa, Palitowa, yián. Iín bekkín crossing gorí ore zaibo de. Azan de dua mogorifor. Incállah nomaz foitto zaiyum, onora yó nomaz foitto zo. Allah ye bekkínore kamiyab gorouk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah beci hok, Allah beci hok, Allah beci boro. Yiánore bekkúne yad goro. Moutor dhor rakó, hás gorí. Ashhadu an la ilaha illallah. Tóile onora ehón cis yiánore gom goríyore, báfiyore, metarot mazé ano.